بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الآية. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في آثاره فليصل رحمه. أما بعد. Hadratil mukarramin, para alim, para ulama, bân sadhâjâ para alumni IKK, alumni Pondok Pesantren Najmuddin Al-Mursyidiyah, bân sadhâjâ sè hadir neng ka'dinto tempat, sè ta' ngorangè rasa hormat bân rasa ta'dhim bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan. Langkong dhimèn ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Latif Al-Azim, tor jhughânan Kiai Haji Abdul Aziz Samsul Arifin, tor jhughânan sadhâjâ sè hadir neng ka'dinto tempat, sè ta' ngorangè rasa hormat bân rasa ta'dhim bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan sadhâjâ pengurus Pusat Ikatan Alumni Gresik Al-Mursyidiyah, èngghi ka'dinto kaka' abdhina Kiai Haji, Kiai Abdullah bân sadhâjâ Al Ustadz Sam bân sadhâjâ Al Ustadz Sahidi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Tor jhughânan berketepatan neng ka'dinto neng è dhâlemma Kiai Haji Abdul Hadi sè sanget bhâdhân kaulâ hormati. Ngawali pamator, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng amojhi tor asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon aparèngè nè'mat sè cè' rajâna dâ' kaulâ bân panjhennengngan, sehingga kaulâ bân panjhennengngan bisa hadir neng è ka'dinto tempat dalam rangka èngghi ka'dinto reuni sè ke-39 Ikatan Alumni Gresik Al-Mursyidiyah sè èsingkat kalabân IKK. Malar mandhâr hadir kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, sè sa'at arè mangkèn ka'dinto ta' coma along-polonga neng ka'dinto, bâli along-polonga ghu'-dhâggu' paghi' neng è ajunanna Allah Ta'ala, neng è sowarghâna Allah Ta'ala, sareng para muassis, sareng para pendiri Pondok Pesantren Al-Mursyidiyah ka'dinto. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedhu kalè kè'èpon, sholawat beserta salam ngèrèng atorraghi dâ' ka junjungan Nabi kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ampon abhâkta bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ dâri alam kabudhuwân menuju alam ilmiah, èngghi ka'dinto kalabân bâdâna aghâma Islam. Kalabân singkat pamator, abdhina mewakili keluarga besar Pondok Pesantren Al-Mursyidiyah, èngghi ka'dinto matorraghi sakalangkong sè cè' rajâna dâ' sadhâjâ para alumni sè hadir neng ka'dinto tempat ka'dinto. Ka'dinto suatu program sè ka'dimma sè ampon aberjalan langkong 39, malar mandhâr ka'dinto terrosa berjalan. Abdhina mewakili keluarga besar Pondok Pesantren Al-Mursyidiyah cè' bhungana kalabân bâdâna reuni ka'dinto. Karna ponapa? Manabi bâdâ reuni ka'dinto, tantona kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bisa nyambung ka'dinto hubungan antara santrè sareng ghuru ka'dinto. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto mewakili keluarga besar Kiai Haji Abdul Hadi. Abdhina ka'dinto manakala bâdâ pamangghiyân, baik tempat maupun tor-ator sè korang parjhughâ, ka'dinto la ampon kamampuwanna abdhina keluarga besar Kiai Haji Abdul Hadi sè bâdâ neng ka'dinto. Ta' langkong saporana, langkong dhimèn dâ' ka sè molja Abuya Abdul Latif Al-Azim, tor jhughânan Kiai Haji Abdul Aziz Samsul Arifin, ka'dinto la ampon kamampuwanna abdhina sakaluwarga. Namun, alhamdulillah, sè sèyang arè mangkèn ka'dinto, insyaallah, acara setiap rutinan ka'dinto sè èyessè'è kalabân pangajiyân, sè kaajiyan ka'dinto mènangka kaulâ bân panjhennengngan mè' ngaollè tamba'an èlmo sè manfaat bân sè barokah, bân ghânjhârân sè bânnya' sè sesuai kalabân dhâbuwân, "Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, la taktubu bihi harfan wa la tamassu bihi qalaman, khairul laka min alfi rak'ah." Toju'na kaulâ bân panjhennengngan neng majlis èlmo, sanajjân sakejjhâ' ka'dinto, sanajjân ta' abhâkta pulpen, sanajjân ta' nolès ka'dinto, ghânjhârânna lebbi rajâ ètèmbhâng asholat sonnat 1000 raka'at. Malar mandhâr kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto teppa'a dâ' ka dhâbuwân-dhâbuwân sè èdhâbuwaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Saka'dinto pamator, manabi bâdâ sala lopotta dâri abdhina pribadi, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Akhirul kalam, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.